Purihan ni haulongan ni Tuhatta sebelum masuk kitab lima parmingguas siangot jumulo mahita martangyang di bagasar watabi. Amin. Tapuji Tuhatta marit di mahita. Marhite-hite guar di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tudolok di Jehovah, aka ise do na jongjong di jongjongan ni habajon nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan di bata, asi maruham di hami, ay dang tarbain hami mambain manangaha, molos hodongan nami, di ba ini, seleo madihami rohaban wagidjang, asa tau hami madibangi do mangulahon lomo ni roham, sedongani mahami, asamian hami di bagasan ho, doho dihatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Da puji Tuhan ta, mari dita. Tatangihon mapati ni dibata di minggu sadarion, ima pati pasapuluhon do lapatan na. Dang jadi haliangan ni roham bagas nilonganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan sari penilonganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nilonganmu, dia do lapatan ni, odo. Ikut dia biari rohat tadi bata, dala ikon holong rohat tadi ibana, asa unang hita marakal mangarahon ugasan ni dongan jolma, do akan nadidalkon ya puna, sirupod do nasida mangaramoti masa ugasan na, aku ni, dang jadi bola-bolot tapar di hutan ni dongan jolma, manang naposona pe, siapuad do nasida, jala sidas-dasan, maddapoton ulaon nahinan, atong rak mangidugugo mahita siat Tuhan debata lau mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na umbar tu pati mi. Amin. Mari dita.
tato poti madusat tatu debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jala nabonar, para si roha jala partaluk ni roha, jala nabasar doho, samar pangulahi marohami dahami, di baini, sesesa masudesu sanami, dang adong nahu parsangasawak kami dukon ni asin roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasawan hami tujulom, di baini, pasonang, jala apuli mahami akan na hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga taringok tu hasisani dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Nunga diarsai ho au marhiti-hiti sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhiti sian akka hajatonmu. Ahu tutu. Au sadiri manalesai akka pangalason ni dihadiriokku. Jala nang behu pengot-ingot akka dosam. Hasangapom madidebata na digijang. Amen. Kor punguan inana.
Hatani debata epistel liminggutta saderon, iman surat di pesalmen sarasoba plonom, ayat sada sahatu ayat 10. Tajama marsorin, haleluya aletodiku, puji ma Jehovah. Pujiku ma Jehovah salelengau mangono. Saeng dewonoku do debataku salelengadong do peau. Unang maraposak kamu tu akka pangarajai, tu anak ni Jolma, naso upeo panupahiyon di bagasan ibana. Biar waraso gotong dinai, mulak maibana tu tanona. Diari nasa sadai, pesan masudi akka sakapna. Martua manangise, nangambayan di batani si Jako pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah di batana. Sitopa langit dohot tanoo, dohot laut rodini sinasudi. Si ingot hasitongan dohot saleleng-eleng. Si patikos uhum tuakkana nirupa, si leon si panganon tuakkana male, Jehovah makarhari akkana tarrate. Jehovah patopur matani akkana pitu. Jehovah pahehe akkana tuki. Jehovah makarolongin akka partihor. Jehovah mangaramoti halak naburo ibana, manggugui akkana sopot somarama, somarina, do akkana mabalu, jala dipalipe yang go dalan ni akka parjahat. Jehovah do raja ro saleleng-lelengna debatami ale Sion. Masudut-sudut do haleluya. Ido sahakna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Kor punguan gabungan 2. Mari dosa sudi, saudaraku ini saja untuk sisi ini saja. Mari semua saudaraku mari semua. Mari suang dosa sudi pardalanata molosomi ande tahe holongi roha hai holongi dosa sudi pangharipuna hai
Hatidakon maha porsyotay, songon na hatidakon ni dokata sa porsya di sadok portibyon, ra mahita mandok. Au porsya, di dewata Jehovah, ido ama parguna suatu dosan, na tumagpalangi dohot tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni dewata Jehovah Nasari, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi sa di perbadia, andorak sobuan. Ilo tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, mati tarpadal lo ibanan di hopinor silang, na tuwa-tuwa na toru tanom, na mula mangulo di hari patuluhon, na manay tusugo, lauhundul siya mong liwat aja kuba amanay, patong perguna sa tulisan di si may bana, manguhumi halak na mangulo ko na mati. Au porsia di ton di porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia, doh dia san dosa, doh dia tayo naman dok. Mangulo sa berdaging di halak na mati. Ulang buwan na sulit. Kor ama.
Salam. Salam, horasma, Tuhamu amanami inanami dohok sude, nahu holongin hami, ruasa KBP Immanuel. Selamat hari Minggu ma, sian hami. Tapai hud-hud ma tik-tik namar ragam di bagasan saminggon. Tik-tik namar ragam. Goarni minggu ta, sadarion minggu pasal 15 hondung Trinitas. Topik ni minggu ta sadarion ima hadaulaton mardongan sabam ni roha. Nomor 2 Bui mata jaha. Nomor 3 Bui mata jaha. Nomor 4 Soso-soso pilihan bulanan. Tuhita saluhut ruas dohot parhalado naso pasahaton manggarar pilihan bulanan tahun 2020 sada 1 tahun 2022 dope aca taingot bema amanginang laho manggarar marhite situa di wektabe Roma situa wektu bagas sattabe mangalak pilihanin Papungu pilihan sadarion minggu 25 September 2022 Papungu pilihan tujolo dohita sada sadabe bahet tu fakta tu ulaun tahun kesehatian dohot tu pusat HKBP lasma rohata manupaki ulahoni. Nomor 2 tu minggu tanggal 2 Oktober 2022 nanayang roh Papungu pelian dohita sada sadabe bahen tu fakta perluan diakonia sosial huriata dohot tu pusat lasma rohata manupaki ulaoni. Nomor 6 permingguan variatif sadarion minggu tanggal 25 September 2022 di Patupa huriata do permingguan variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 16.30 Riyama hita mandohoti permingguani terlumobima yana kota remaja naposo bulung dohot parguru maluani huriata. Nomor 7 kunjungan kasih pertemuan ni huriata tu minggu tanggal 2 Oktober 22 nanayang Rodo tamu ni huriata nasian HKBP Belang Malum Resort Sidikalang Distrik Onom Dairi Patupahon kunjungan kasih tu huriata nani uluhon ni
Pandita Resort Ima Pendeta Games Purba STH diharoro Ninasida disakapi laho patu begehon ende marhite kur parmingguon huhut patu pahon evangelisasi kur dungsipul parmingguon pagi dohot siang songondalan mangido pangurupion dana sian hita tu pembangunan huria Ninasida alani lasma rohatta manjalo haroron tamuni huriatta suaksongoni manupaki pembangunan huria Ninasida sianukap ni rohatta. Nomor 8 pengumpulan celengan huria dohot tu pembangunan pinabotohon matuhita saluhna ruas dohot parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel tabuka bema di Bagasan Ganup tabe celengan napi nasahat ni huria marhite situa Ganup jala tapapungu hasil ni celengan ni huria dohot tu pembangunan di hari Minggu tanggal sia Oktober 2022 di pesta puncak tahun kesehatian. Nomor sia bisa sambut Bible Pro Denggado Mardala Nulaon bisa sambut Bible Pro Pera F Tampu Bulun tu Bible Pro Tioma Tambunan Nagabe Bible Pro di Huriata di Minggu Nasalpu tanggal 10 September 2022 Nani Uluhoni Preses AKBP Distrik 10 Medan Aceh Marhite MPSD Pendeta Togar Banjarnahor STH MM Maringanan di Gedung Sekolah Minggu. Nomor 10 Varia Tahun Kesehatian tu Minggu tanggal sia Oktober 2022 di Patupa Huriatado Pesta Puncak Tahun Kesehatian alani di Patupa Huriatado sahali parminggon masuk pukul siap nani uluhoni pareses di distrik 10 Medan Aceh Pendeta Henry Napitupulu MTH Laos di Pesta Puncaki Tapatupa do ulaon papunguhon hasil nigotilon lelang dohot tortor. Nomor 2 akana mardomutu kegiatan tahun kesehatian ima gorni ruas naung pasahaton bantuan proposal pilihan paupaton bajar dohot akka jadwal kegiatan ni parheheon ni remaja napa sebulung HKBP Bui Mata Jahabe songon naung tarsurat jala nasa jumlah penerimaan dana Bui Mata Ida di lampiran nadong di tertib acara Dewan Diakonia akka jadwal PHD dohot latihan kur punguan kurna adong di Huriata Bui Maida Otta di lampiran pelayanan rutinitas ni Huriata di poin 10 pitu. Nomor 2 PHD seksi perempuan di hari Jumat tanggal 30 September 2022 di Patupado PHD seksi perempuan di Huriata Maringanan di Gedung Sekolah Minggu masuk pukul 10 nani uluhon ni Pendeta Aldemak Simanjutak STH MM Pinagido Masude perempuan asa Ria Mandohoti Ulauni. Nomor 3 panitia Natal anak sekolah Minggu tu Minggu tanggal 2 Oktober 2022 nanengro di Patupa Huriata do pelantikan akka panitia Natal anak sekolah Minggu naung terpilih di permingguan siang pukul 10.15 dung Salku Jamita alani nasa panitia nong tarpilit asaro madi ulaon pelantikani akka guar-guarni panitia nong tarpilit Bui Maida Otta di lampiran.
Nomor 4, Panitia Natal Remaja Naposo Bulung. Minggu tanggal 2 Oktober Nanaengro di Patu Pahuriatado pelantikan tuaka Panitia Natal Remaja Naposo Bulung Natar Pilit di Pangido di permingguan siang pukul 10.15 Dung Sipul Jamita Alani Nasa Panitia Naung Tarpilit Asa Roma di Ulaun Pelantikaning Aka guar-guar ni Panitia Naung Tarpilit Buima Idauta di Lampiran. Panitia Natal Gabungan Amaina Minggu tanggal 2 Nanaeng Ro di Patu Pahuriatado pelantikan tuaka Panitia Natal Amaina Nanaung Tarpilit di permingguan siang pukul 10.15 Dung Sipul Jamita Alani Nasat Panitia Naung Tarpilit Asa Roma Hita pelantikan Aka goar-goar ni Panitia Nabui Mataida Idauta di Lampirani. Nomor ronom Punguan Ina Kamis Sadarion Borhaddo Punguan Ina Kamis Manaruhon Bibel Pro Pera F Tampu Bulun tu perkampungan Ebenezer Sinaksak Tatangyakon man asa hipas ditiki borhat suak songoni hipas mulak muse tu huriatap. Nomor 12 Dewan Marturia Seksi Jending Dingadup hari Senin mamuka siap pukul 10.06 sahat tu pukul 10 alu Seksi Pekabarian Injil Jending AKBP Emmanuel Resort Emmanuel Patu Pahun kunjungan pelayanan Hombar tu program Seksi Pekabaran Injil tahun 2022 alani Marhite Tiktingon Kupangi Dohami Mam kerjasama Marhite Situa Nadong di Ganuk Wik asa pasahaton guar-guar ni ruas nanaeng kunjungan Boy mai guari di pasahat tu pengurus ni Seksi Pekabaran Injil Tuamang Situa MPH Pardede Dohot tu Inang Sintua Buru Purba Multimedia HKBP Immanuel Resort Immanuel Hombar tu peningkatan kualitas pelayanan multimedia Uri HKBP Immanuel Resort Immanuel Marhite pelayanan live streaming dohot Patu Pahun tampilan tata ibadah di Uriata Minggu godang dohot sekolah minggu di Patu Patin multimedia do pengajuan proposal Marhite panitia tahun kesehatian jalan nunga di Patupa pembelian akana record tu sarana prasarana ni tim multimedia aka rincian sarana nau di Parade Boima Idauta di Lampiran. B. Nunga dipasang proyek torna baru di gereja Domutusi mamuka di Minggu Sadarion proyektor na lama nunga di fungsion tu pelayanan di sekolah minggu. Nomor 10 tolu Dewan Diakonia. Dewan Diakonia Seksi Sosial di Ganup Sari Senin mulai pukul 10 alwi Mardala do Dewan Diakonia dohot Seksi Diakonia Sosial di Huriata Mandulu ruas Namar Sahid Opname Manang Nadi Bagasan pemulihan di Tonga Bagas tapasahat ma Marhite Situa di Ganup Wek aka ruas nanaeng si kunjungan di Dewan Diakonia dohot Seksi Diakonia Sosial ni Huriata. Nomor 2 pendataan ruas na di Pabel dohot disabilitas. Hombar tuha perluan pendataan ruas na di Pabel disabilitas ni Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel Marhite Tiktingon Upangi Dohami ma asa di pasahat ma data ni ruas Marhite Situa Tabe format isian Boima Tajalo Marhite Situa Ganupek. Nomor 14 Naman Jabawi pertangyangan dohot jadwal Naman Jabawi pertangyangan di Huriata Ima hari Rabu tanggal 28 September horong ni wek 5 dohot week 2 masuk pukul 10 siang alani
marhite parhadau dohok ruas lahoman dohoti pertanyaan ini. Jala jadwal naman jabi minggu nanaengro taida songon naung di jadwal di Stanley Wartai. Nomor 10 sia jadwal rutinitas pelayanan di Huria. Bui Mata Jahabi nomor 10 Bui Mata Jahabi 10 pitu Bui Mata Jahabi. Nomor 10 sia ulang tahun kelahiran dohok pernikahan. Penatua Gereja AKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun dari tanggal 26 September sampai dengan 2 Oktober 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Nomor 20 Bui Mata Jahabi. Nomor 20 Sada Bui Mata Jahabi Ruas Amar Said nomor 22. Situa Dr. Andus B. Marpaung pemulihan. Situa Huta Julu pemulihan. Monang Sitorus Wek Onom pemulihan. Emi Dumasari Boru Siregar pemulihan. Rafael Talambanua Wek 2 Marsahid di Jabu Nonoaing. Parhepengon di Huriata dohot parhepengon di distrik Bui Mata Jahabi. Songonima tikting namasa di tonga-tonga di Huriata tuhatama nama masu dohot patuluson nasa pelayanan dohot nasa program di Huriata melihat tema di hita saluhna. Jadi pinangido matu tahun kesehatian asa mambain sosialisasi tuhita mulai teh. Shalom, horas madita salutna. Mau lihat tema di Huriata, naung mangalian partikion di hami panitia tahun kesehatian ni Huriata. Parjolo, kapasak mau lihat ini Huriata tua mata di bata, di siala pas-pasuna partikion buhi tarak marsaur di Huriata, lau memuji pasangapon guarni tuatai. Nau parsanga di hami, amang pendeta Aldemak Sebenjuntak, ulen ni Huriata, dohot nau parsanga pihami amang inang parhalado situan ni Huriata, dohot nau parsanga pihami damang dainang natutuan nami salutna, dohot nahu hawolongi hami yanakon nami remaja do naposo bulung. Conjong dohami panitia tahun kesehatian partikion imalau masosialision pesta gotilon do pesta puncak tahun kesehatian ni Huriata ima si patupauta tanggal 10 Oktober tahun 2022 di tanggal siai amanginang sehari permingguan dohita ima masuk pukul sia jalan namang ulun permingguan dohot ulun pesta tai ima amang preses AKBP distrik 10 Medan Aceh amang pendeta Hendrik Napitupulu MTH perjolo kebaktian dohita dung sidung kebaktian permingguan tai tauluti aka ulun ni pesta tai ima ulun yanakota remaja napo sebulung pembagian hadiah pertandingan manang perlombaan naung di patupa yanakota di kegiatan nasida ima pareheon remaja napo sebulung di Huriata marsi panganot dihita manginang di pesta tei jala konsepna
membuat idat tabi mahita manginang molo lo pauna di patupa panitia do di lopa di uriaton dihubasi sude panitia tapatupa do di pesta tai imalilang silua makanan sian wek tabe lelang ulos dot lelang songket silua sian wek tabe gudangna 5 paket makanan dot akai nanami membuat boras di tanduk tabe lelang ulos dot songket upangidu hami ma datana sian situa ganu wek tabe ima akar ruas manang damang dainang salukna narade manjalo lelang ulos dok songketi jala rodo surat gokod dok jojo sian panitia na di pasat situa wek tabe damang dainang mangidu hama-hami panitia asara dema ruata manupaki huriata marite lelang na tapatupa di pestai amanginang jalan namang apionulos dok songket na telelangi ima amang preses pendeta Henry na 70 MTH di pesta tai amanginang manotor do hita salutna manotor sian panitia paralado wek yang nakota remaja na posubulung dohot yang nakota sekolah minggu sonima damang dainang di hita salutna sosialisasi pesta tahun kesatian ni huriata maulea tema damang dainang dohot hita salutna naung manupaki huriata marite amplop gotilon bajar dohot proposal saya ditabai tuatama ragam pasu-pasu di hita salutna lasu papoto kami mamanginang di hita salutna dana naung tapatupa sebagian nunga dialokasion tu pengadaan peralatan sound system huriata do sekolah minggu nunga dititikon di minggu nasalpu gudang na 102.024.000 do deba dialokasion tu pengadaan kelengkapan sarana multimedia huriata boy ma tabereng di lampiran titingta sederion gudang na 56.460.000 jadi damang dainang nunga digabbe sound system ni huriata do nunga lengkap be multimedia huriata Sony ma na boy pasatami tu hita salutna di hurang lobi di lakanami nang di hatanami panitia tahun kesetian parjolo minta maaf mahami di salutna mau liate ma di tuata mau liate ma di hita salutna horas Tapasada marohata martangyang mahita. Segala hormat bagimu ya Tuhan kami Yesus Kristus. Kami mengucap syukur hanya bagimu atas segala kasih karunia yang kami terima dari minggu-minggu yang lalu hingga minggu hari ini ya Bapa. Kami di sini Tuhan berkumpul memuji memuliakan nama Tuhan. Terimalah Tuhan persembahan kami sebagai dupa yang harum di hadapan-Mu untuk hari ini ya Bapa. Tuhan Yesus Kristus, kami juga Tuhan mau berdoa untuk segala kegiatan kami, kegiatan yang akan kami lakukan ya Bapa. Natal sekolah minggu, Natal naposo bulung, Natal ama ina. Nama-nama yang terpilih ya Bapa, yang menjadi ketua dan pengurus yang lainnya Bapa, kami segera
serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berkati mereka Tuhan, mampukan mereka untuk melakukan kegiatan Natal kami dengan baik. Bapa di sorga, kami juga Tuhan mau berdoa untuk sintua kami yang ada di gereja ini Bapa. Berikan Tuhan kebijaksanaan, kepintaran, dan ketaatan Tuhan untuk melakukan segala tugas dan fungsi yang diemban mereka. Kami juga Tuhan berdoa buat jemaat kami yang memberikan perhatiannya untuk jemaat, untuk Huria ini ya Bapa, dari yang memberikan bantuan material maupun Tuhan sumbangan dana dan kerelaan hati. Berkati mereka Tuhan, berikan kekuatan kepada mereka supaya gereja kami ini dapat lebih berkat lagi ya Bapa. Itu juga Tuhan kami mau berdoa buat orang tua kami yang lansia ya Bapa. Tutup pintu hati mereka Tuhan supaya mereka tetap berpengharapan kepada Engkau di dalam kehidupannya, supaya mereka tetap Tuhan untuk menjalankan ibadah rutinitas di gereja ini. Kami juga Tuhan berdoa buat anak-anak kami yang dari mulai sekolah minggu sampai dengan perguruan tinggi ya Bapak. Berikan anak-anak kami itu ya Tuhan menjadi anak-anak yang terbaik di sekolahnya, di perkuliahannya Tuhan, supaya nama Tuhan dapat dipermuliakan. Kami juga Tuhan mau berdoa buat Amang Pendeta kami, Amang Aldema. Berikan Tuhan kekuatan kesehatan kepadanya di dalam pelayanannya, supaya kami semua jemaat di gereja ini terberkati Tuhan Yesus Kristus. Kami juga Tuhan mau berdoa untuk keluarga Amang Pendeta Aldema Tuhan, dari anak-anaknya, istrinya Tuhan, supaya terberkati semua Tuhan. Yesus Kristus, ampunkan Tuhan dosa-dosa kami, kesalahan kami, baik yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja, supaya kami Tuhan layak di hadapan. Terima kasih Tuhan, terimalah doa kami di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Puji Tuhan, maret dehita, las disomma tapasahat pilihatta sada ado sadabi. Go
Martang Yang Mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhu na manginang. Ta begi mahatani debata nasahat tuhita di perminggota di Minggu Arianon, di Minggu pa-15 hondong Trinitatis, ima natar surat di surat ni Apostel Paulus na perjulu tu si Timoteus, sada Timoteus bidu onom, mamukasian ayat onom, tolhas tu ayat sia. Songonon ma didok hatani debata. Pangomuag godang do tutu hadaulaton anggo merdongan sabam ni roha. Aidang adong tabuan Tuhan siang anon, jaladang terbuak kita agi aha lauruar. Alai molo adong dihita si panganon doho parabiton, tahasabab pemai. Ia akan anaing gabe mamora, madabu do tu bagasan pangujunan, doho sabil, doho tulan hahisapon hauton, akan namangago namangalonokon jolmai tu bagasan jea dohot hamagoan. Ido sahat ni turbuki. Amanginang dongan saha porsiaon di do jolmai homo religius. Artinya secara sadar jolmai manada dirina dia do pani debata jala di bakke jolmai do tikina lahom marsobba tu debata. Jadi hita namar pungudison roh hita tu bagas joroon alana tasadari do hitaon homo religius manang jolma na menempatkan dirinya di hadapan Tuhan sebagai orang yang beribadah, halak na marsobba tu debata, jala na totong pataridahon ha udukonna juadupan ni debata. Molo didok hita halak na beribadah, halak na marsobba tu debata, berarti molo digobarhon isedo hita, isedo jolmai sada alusna ima halak na radi marsobba tu debata di bagasan ngoluna beribadah. Alai nunga nania lelengna amanginang tong dipakai jolma ibadahi gabe songon tadokma guarna mengalului parutungan pangomuan. Di masa ni Apostel Paulus nunga masa akka pangajari pargap-gap termasuk ma nanaing manigai haporsiaw ni ruas di Huria di Efesus naniuluhon ni si Timoteus. Ala posodo pe si Timoteus jala hurang pengalaman di etong rohani akka pangajar-pangajar na lipei dipakai nasida do kesempatan lahu mengaliluhon ruas Efesus asa disalahon si Timoteus do si Paulus di ulau nasida terdia mah partording na ubahen na dipakai akka pangajari pargagapi. Pangajari pargagapon hati-hai madabu tu ngulu na hedonis manang menikmati materi kekayaan jala nunga didai nasida hinatabu ni akka hamoraon hinatabu ni akka pasu-pasu na gudang ima marheti akka materi nakingani. Jala na paling bahaya amanginang dipakai nasida do alamalo nasida marjamita malo nasida makatai mangajari gudang do na mangudang nasida tu akka kegiatan-kegiatan keagamaan jala adong do taruli do nasida sian akka parbueni na niulahon nasida jala bui do honon adong pasang tarif di nasida songon akka namasa noaing sahali marjamita sadia sahali dakwa sadia dok lanak kana asing. Gabe kegiatan peribadahan ini menjadi salah satu ajang bisnis
salah satu kesempatan laho mengalului pangomoan, mengalului parutungan, mengalului akka tabbani arta dohok sinamu di tonga-tonga ningulu. Tapi ini menjadi bahaya bagi status Paulus dan juga status Timoteus. Wasa hodok kami bahaya, ala hati haya menginang Paulus bukan orang yang mapan, dan dia tidak mau meskipun mungkin pengajaran Paulus nang podanisi Paulus dohok jamitana, dohok karisma ha apostolonna, dau duminggan sian akka pengajar-pengajar na lipei, alaidak ya si Paulus membuat keuntungan sian akka ulaun na marbarita nauli. Alanido memang dinikmati si Paulus do si Timoteus do ngolu na cukup manang dihasabap po do ahana adong. Ido non bolo tajahaan non turpukon sudisen ay onomi sahat tuaya siyai jupak kita di si soso-soso asa adong rohana marhasabamon. Paulus dan Timoteus meyakini bahwa pelayanan Injil, pelayanan kerajaan Tuhan itu bukan untuk mencari harta, bukan untuk mencari kekayaan. Justru nasida mangalihon gogo, mangalihon diri nasida, mangalihon tiki nasida, laho pararaton hatani debata, asa lam godang halak, majakkon barita nauli, dan mereka tidak pernah memasang tarif, mereka tidak pernah meminta bayaran, disudi akka ulaw na niulahon nasida. Alani ido rom akka parbarita nalipei didok nasida songonon ber kamu mahami kami adalah pengajar-pengajar yang saleh, dan sebagai pengajar-pengajar yang saleh, pengajar-pengajar yang betul-betul diberkati Tuhan, godang jala suksuk do dihami pasu-pasu nina nasida. Terpasu-pasu dohami ala halak na marhadaulaton, ala halak na mangulahon akka ulaon na hobartulo moni rohani Tuhani, mamora dohami jala dinggad do parngulon nami nina nasida. Jala dipakai nasida makasempatani dang songon si Paulus doho si Timoteus. Berek kamu si Paulus doho si Timoteus si bahola pahian na lokok di daging na ido na adong di bana mangan na pe baahan na nilihon di ruasi. Ima tadana dang nasitong nasida nasinurun debata marbarita nauli. Ay asura natutu nasida siad debata gohan ni debata do pasu-pasu tu si Paulus do tu si Timoteus si. Asaw nang maracik-acik nasida, asaw nang marpogos nasida, asaw nang kolab baju na nalohok di badan nai pakyaw nasida. Asa mamora nasida songok kami. Alanido manginang dongan sahapor siyaon merasa si Paulus ikon alusan na do pergumulan ni si Timoteus manguluhon huria Efesus di bainiba nama surat na tu si Timoteus asa unang terpancing si Timoteus jala unang gabe gulu di harta, asa unang gabe orientasi tu keuntungan pakobasyon ni si Timoteus di huria Efesus nangpe adong tuduhan bahwa para pelayan-pelayan Tuhan yang hidup berkecukupan bahkan hidup miskin gabe sada indikator di bahen nasida bahwa mereka pelayan-pelayan itu adalah bukan pelayan yang diberkati Tuhan. Alai Paulus manosoi si Timoteus unang terpancing tu akka situasi nasi songoni jala unang gabe mundur ngolu peribadahan hadaulaton ni roha ni si Timoteus manguluhon huria Efesus. Amang inang donga sahapor siyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus jala laos omma nagabi odolan ni jamita dihita di parminggota sadarion. Adong do padohan di halak batak madok godang suda otik sae. Ini adalah sebuah kualitas hidup orang Batak. Kalau dia punya banyak makanan, nasu jadi marbolongan. Harus habis. Manang na habis dikeluargai, manang dibagi pe itu tetangga, manang songo dia main, na pasti mulu gudang si panganon gudang arta boido sudah sopola marbolongan. Ini kearifan kehidupan orang Batak.
Jadi kalaupun punya banyak harta, punya banyak uang, dang gabe di pabulokon, dang gabe di pasuasaihon, alai boy sudi adong sudah tu akka hapihanna, tu akka nadinggan. Alai mol otik pe, totong do mampu halak batak na jolo madok sairo, bana otik B, alai sairo do sudi, ris do sudi. Nah sangat terbalik dohot, nah ditawarhon di zaman nuaing. Mulu zaman di partikin sinuaing menawarkan justru mulu otik bah saitong dope gugu suarana madok dang dope dang adong na makasabab pon na otiki anggona jolo dihasabab pon do na otiki tohima odona radi om mata persaulihon itu alana mulu manganin naka na tua na jolo alautik do boras jolo mangalang gadong do parjolo gadong mailop pagudang sebelum mangan mangalang gadong ma dungima baru pe mangalang iddahan ala maul boras hati hai ima salah satu bukti memang molo halak batak adong do kearifan otik sai doe alai molo gudang pe ba memang sudah dang adong nabolong bohado dipartikin sinuai ngamanginang di perngulut tanah tabereng bahkan ketika banyak pun orang masih tak merasa kurang dope. Jala idona ditegur ni si Paulus tuh ke pengajar sesat. Memang mereka dari kalangan menengah ke atas. Secara materi mereka sudah diberikan Tuhan harta dan kekayaan. Alai nang penong mamora nasida, dang barani nasida songon si Paulus do si Timoteus. Mereka hanya mengambil pakaian dan keperluan makannya saja dari buah pelayanannya. Angguaka pangajari saya tong dope naing mangahu tu diri na dope dia tu son haru tabai haru pagudang alani doa manginang dengan sahapur siaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus diodolhon Paulus ma tu si Timoteus jala asa diajar si Timoteus itu sudi ruas ni Efesus asa adong dinasida ngolu namar hasabamon dihasabab ummah na adongi. Iduna tabereng pangumuag godang dututu hadaulaton anggo mardongan sabab ni roha. Ibadah yang disertai rasa cukup akan sangat besar kuasanya. Peribadahan ada kaitannya jala dikaitkan secara sengaja tu hasabamon ni roha. Menerima apa yang ada dengan ucapan syukur dan mampu berkata cukup disudi akka namasa disudi akka na adong na jinalona di tonga-tongani nguluna alanido manginang dongan sahapur siaon mangihut tontu natar surat di turpukta sadarion asa ditugihut dohita saluhu nah akana Porsea tutuhani asa bui hita makilalahon sabab ni rohai disudi akka na adong disudi akka na pinasaha ni di bata di tonga-tonga ni nguluta asa tahasabab pon mah kecil besar sedikit banyak tahasabab pon may salhu na amanginang napaduahon diajak do hita marhite turpukon di ayak pitui ma katidakot jalamak parhatutu memang dang adong tabuat tu hasianganon jala dang adong terbuat kita agi aha lau ruar sian portipion jadi adong do sadaraja nama cai terkenal hati hai menguluhon porang di mana pangiduanna songonon adorang somate ibana Guarni Rajaon ima Alexander Agung ujun yang mati ibana marsahit naposi di mana pangiduanna pangiduaku lau mati awan non
ikon nasa dokter na umalo na ubisuk na mengusung putiku di arak mau sepanjang dalan siakuta sahat tu tanomani jala ikon sudi akka dokter na umalo di negara taon na makalungaw nin na ibana. Ima pangidon parjulo. Pangidon na paduahon di do ibana. Sudi nasa arta na adong diau ikon dibagi-bagi hodwe di pinggir dalani pas serako tu pinggir dalani asa di pajoputi aka halak na pugos rakyat jelata. Napatuluhon nin na ibana. Asa ditempah ma poti diau kiri kanan ni poti i merlubang muat tangan kanan do tangan kiri. Jalai keboy berengon ni natoropi memang kosong do tangakku di poti i dang mabuam menengah tangakku ni naibana. Jalai disanggupi maya manginang ternyata Alexander Agung mau menyampaikan pesan tu sudi akka nama merek ibana ditaruhon tu tanomani. Na parjulo neng dohonon ni ibana manang dokter dia pe na umalo di hati hai dang bui dokteri menyelamatkan nyawana melunung ngaduduk Tuhani ikon mati ibana. Alani siapapun dokternya termasuk dokter paling hebat sekalipun kalau Tuhan sudah katakan akan mati maka orang itu tetap akan mati. Jalan apa dua hon neng dohonon ni Alexander Agung hati hai ima memang kita tidak membawa apa-apa ke dunia ini dan juga mati pun kita tidak akan membawa apa-apa. Idolana artanai sudi dang adong bonon nai ikon segi honon dari itu sudi itu akka na makarikoton na macai rikot si urupan jala tangan na kosong patuduhon dang adong tutu na bui si buanon na didik modingi. Hal na serupa hiadu di ceritahon si B.J. Habibie amang inang dung mati ma inat tanah di sol-sol ibana ma saya terlalu bekerja terlalu serius memikirhon akka temuan-temuan ni ibana memikirhon dung gabe panggonggomi mu si ibana memikir bangsa dok negara jadi sudi dipikir ibana sudi dihangalutun ibana alai setelah istrinya meninggal merasa memang kesepian. Ternyata gabe so marguna do sudi. Urip pudo molo gabe seorang peneliti manang penemu sebuah teknologi canggih ngagabe hebat tahu ni nebana dengan gelar profesor, gelar akademis yang paling tinggi, kupikir do ngagabe hebat tahu ninna. Kupikir do ala gudang pinoparo kapapuku apetong do nasida pe merasa do ay suarok kaya waktu diupung marmiami do tahu opung majo tapak ke dalam istilah halak Batak. Cucu-cucunya merasa dan B.J. Habibie merasa dia tidak punya waktu untuk bermain bersama cucu-cucunya. Alani do balagi madong moding inat tanah lam merasa maibana marisuang do lam merasa kesepian maibana. Semua akan meninggalkan dia. Alani dua manginang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo didok diturbukon aidang adong tabuan Tuhan siang anon jaladang terbuat kita age aha lau ruar nanaing mangodol hodui asa aha na adong tagad dingulon secara sukacita mahita mengelolai apa yang kita rasakan apa yang kita dapatkan selama kita hidup apa yang diberikan Tuhan kepada kita semasa kita hidup di bagasalas ni roha mahita laho maparsaulihoni mulubui lamlas rohata berbagi molo sae holan dihita do dipinoparta benenggama tapake na panasahat ni di bata tu hita asadang adong terbuat kita rotu portibion jaladang adong muse si buanota haruar sian portibion on sada kesadaran doon na lam mangodol hon tu hita amanginang holan di natikingulod do hita bisa menikmati berbagi dohot aka mabahin na dinggan nauli marhiti-hiti akka rezeki na pinasaha ni Tuhani dihita. Setelah mati kita tidak akan membawa itu dan tidak akan ada gunanya lagi itu untuk kita kecuali mungkin untuk orang lain dan orang-orang yang ada di sekitar kita.
Nah, patuluhon na manginang diajari do hita asa mampu berkata cukup. Kasitong na Portipion, Ridok Mahatma Gandhi itu bisa untuk memberi kehidupan tu sudi nasa makhluk hidup manang na 300 tahun naipe. Tetapi tidak akan cukup untuk memenuhi hasrat dan keserakahan manusia. Odo na bahayan wae ngamanginang. Molo merluba-luba jolma serakah neng mengahup sude tu dirina sampai dang diperduli hobe aka narikok di donganna. Molo gabe sude halak merluba-luba naeng membuat menggulut nadi ibana sahat tu na tidongan na bedang diperduli hobe. Memang dang cukup Portipion untuk orang-orang yang hidup serakah. Molo gabe sude do jabbar ni dongan nape naeng di gulut dohot dibuat tu dirina. Alanido diajak do hita amanginang asa adong di hita roha na berkecukupan. Pelajaran tu bangsa Israel di perjalanan nasida sian Misir tu tanah Kanaan, Tuhan menuntun mereka dan membimbing mereka untuk bisa hidup dalam kecukupan. Manna diberikan tiap hari. Diputihi nasida mai ganuk madugut, jala hanya dikumpulkan untuk sehari. Hiado adong mencoba papunguhon gudang saat tu mersugukna ahamana masa manginang gilohon jala bau mannai. Hape nga diton ahot tu nasida papungu madihamu si panganus sadari do roti mannai. Alai si adong do matcoba lahu papunguho di nasida saat tu mersugukna gabi gilohon jala bau. Jala sisian ni Tuhan Yesus diajari Yesus do mangido saat sonari tapak kero tangyangi lehom matuhami si panganon si genup aru. Jadi asa adong diajari kita halak Kristen hidup berkecukupan. Mampu mengatakan cukup dan karena kita mampu berkata cukup molo dilehon lobisian rasa cukupi lam tabbama rasa syukurta tu dia bata. Dan anti dari keserakahan adalah sikap berkata cukup dan sikap mengucap syukur. Jadi molo mampu do hita manginang maka mula tehon na adong na dihitan waing dan kita sanggup berkata cukup dan kita bisa mengucap syukur disudi akan ata jalui ido nabui mabahik kita mengotapi lakata asa unang gabi halak na serakah kita nang gabi halak na gabi sudi na naing ta ahut tu dirita alania ha manginang karena seperti yang dikatakan oleh Paulus di ayat 9 akan anaing gabe mamora madabu tu bagasan pangujunan dohot sabil dohot tulan hahisapon haotoon akan mangagok na mangalonok kocol mai tu bagasan cia dohot hamagoan. Hiado tabereng amanginang tuak na baru diagat niak kaparagat molohya memang sebelum disaring tuaki tuak namanya si adong do disi binatang na mate dituaki waltong do tehe warna jadi semacam serangga sasitong nga ibana terpanggil terjauh alani aroma ni dohok manis ni tuaki do tuak na baru diagati jadi pertama na songgok ibana tu si siap pinggir-pinggir na itu ibana mangocop tuak namanya si ale haru adang lemdang terajaan na bela ni tong gini tua gitu kan lem tutonga-tonga may bana dohok mahabong nai tono dihukupi tua ki balos gabe mati di siro alani subui dikuasai dirina dang tok kaperminum maksud to namang inah ngalai tarengok tu namadai na tong giiro maday na tabui dang bui nenget-nenget ido yok ni si Paulus di son naking gabi maday burui tu sabil dohot hahisapon hautoon akan na mangago na mangalonokon tu bagasan jia dohot
hamaguan. Jadi ima asal ni serangga na marmatean na di tuaki. Jadi idolana sebelum disaji honi tuaka konsumen jolo disaring doi baru mah dicapur mararu asa lam mohok pakai lalanin na manginumi pas manginum tuaki. Alai seranggai songoni ma parmatena di tua na manisi. Ala gabe lonong doi bana tu bagas tang tertahan na bidirina gabe ujungna mate maibana. Adong dotong musena hampir sarupa tu si ate inang amang. Hiado itakup pamu amang inang rongi namale. Mulu male rong iti namo letak kubukan. Ale mulu butong rong iti ala ni butong na si patadang boy bihawang betinggal mami saton nama buti. Atsura adong pangajariot tu rong iti doh tu serangga nakin na dituaki jalabuy na sida mangatusi pangajarion. Rong iti pasti otik-otik do coponna. Pokokna yocok maju saotik kasabuy tetap iman habang kan mulu ililipi buti unang terdapot. Song ini nang serangga. Tapi tidak ada pengajaran seperti itu kepada binatang itu. Mereka hanya mengikuti nalurinya sabutong-butongna. Tapi kita manusia berbeda manginang. Nang penaluri di kita naik tong do butong alayadong do pertimbangan ni roha do pikiran terlemu bima hapor siaun. Asa mampu do kita berkata cukup jala tahasabab podo naong pinasahaan itu hani di kita. Alanido gumudang mahita mengucap syukur, gumudang mahita madok moliate, jala ido kaitan ni ibadahi didok si Paulus. Kalau ada orang beribadah tetapi dia tetap masih serakah, kalau ada orang beribadah tetapi pasarian dedongan dope gabe dibuat dope, diguluk dope, kalau ada orang beribadah tetapi justru memahami bahwa orang yang beribadah harus berlimpah dengan materi dan orang yang tidak ada materinya dianggap tidak benar-benar orang yang beribadah. Saluhu namanya manginang dilurusson di patigor Apostel Paulus nang tuhita di bagasatikyon. Kita beribadah karena itu kita mampu mengucap syukur. Kita orang yang beribadah karena itu kita mampu menghargai apa yang sudah ada pada kita. Kita beribadah jala alanido totong hita bui mabuan lasni roha jala mabuan pasu-pasu di tonga-tongani nguluta jala dung bui hita amanginang makahangulun-ngulun nasi songoni tutu bui ma jupang na di ayak pitui ikhlas mahita lahomat jalo turpuk na di ayak pitui seorang iba tu portipion dang mabuan manangaha jala tadi konope portipion dang buanon manangaha. Alani do manginang do nga sahapor siaon tutu molo tajaha di Heber 10 ayat 5 di dok songonon unang mamarholong ni roha di hepeng pangalahomuna hasaba pokamuma na adong ibana sadiri do madok sadok naso tadi konokku doho sadok naso pasobokku doho. Inti ni halak namar hasabamon sadanai sian Heber 10 ayat 5 kita akan langsung melihat dan menyaksikan setiap hari pemeliharaan Tuhan dalam hidup kita. Jadi maulah kadang papungu-pungu hodo olo gabi balik padohanna songon na idok ni namorana di dok ni Jesusi sonang maho alito dikku nung ngaradi rihu arta naso sudai sahat tu 3 generasi ini nebane kan alai mau halak namar hasabab pon sedikit banyak yang dia ada di hasabab pon ibanai gabe totong do tu debata ibana makirim jala siad debata dapok na ganup ari panarihono ni debata amin martangi yang mahita ali Tuhan debata mau lihate ma di pasaha rohanami tu adupanmu ala totong do disosoi hohami marhiti-hiti hatam sai totong maleho dihami roha songon halak homo religius halak na totong marsoba tuho jala mangulahon akalo moni roham di tonga-tonga ngulu nami molo di pasu-pasu hohami Tuhan songon idok ni halak bata kima tutu gudang sudah
sopola ikonadong na bolong, sopola ikonadong na mubajir, jalan molo otik pe, buido Tuhan say pakyon nami dingulu nami si ganupari. Molo opu nami na jolo pe ngosongoni bisuk na laho mamakke na adong di tonga-tonga dingulu na sida, nang songoni mahami jalalu bisiani Tuhan di akapartikian sinuaingon. Asa unang gabi di parhatuban hepeng, di parhatuban aka artana di portipiok kami. Alai hamido Tuan, hamido Raja ni aka hepengi, dohot Tuan ni aka sina adongani. Asa hamido mamakke hobbar tulomoni roham, hamido mangat turehon hobbar tu parpeakna na dinggan songon na hinalomohon di roham. Ali Tuhan di bata pargugui hami tutu asabui hu nikmati hami las ni rohanami tagad dingulu namion rapon akana makkaholong hami akay anakom pinopar doho sudi akana humaliak kami asa marhiti pasu-pasum nok kujalo hami Tuhan tutu si tutu mampu hami lahomadok tang terbuak kami manangaha tu portibion jala dang nadong nang nabui buanon nami ruar sian portibion. Alai tang nagabe so masari hami, tang nagabe so mangula hami Tuhan. Walau mangula pe hami jala masari pe hami, asa buido benon nami las ni rohani keluarga nami, las rohanami jala marsangap guarmu. Atau ngali Tuhan Jehovah di batama nami, lehom mapangatusio di hami mangatusi hatami. Pasu-pasu mahami sudi, ruasmu dohot parhaladom di HKBP Immanuelon, homa totong na mangalihon akalas ni roha, mangalihon bisuk, ahipason, jalana manugu-nugu hami dia kapardalanan ninggulu nami. Mauliati madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanginang marit de mahita laos tapasaha ma peliata di kantong 2A dohot 2B ima tu tahun kesehatian dohot tu kantor pusat ni Huriata. Marit de mahita.
tatang yakom mapeliata, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihanon, patibulhon harajaumu di tonga-tonga di huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laksana nilehon mi, ondirani pamataku, osadohon guguki, kau disaluh hartaku. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomu ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita salu namanginang Horas.
bersyukur setiap waktu. Seperti Bapa sayang anaknya, demikianlah Engkau mengasihiku. Kau jadikan biji matamu, Kau berikan semua yang ada padamu. Seperti Bapa sayang anaknya, demikianlah Kau menuntun langkahku. Hari depan indah Kau beri, rancanganmu yang terbaik bagiku. Besar sungguh kasih setiamu, nyata sungguh perlindunganmu. Tak satu kuasa mampu pisahkan aku dari kasih-Mu. Ajarku selalu hormati-Mu, ajarku turut perintah-Mu, berikan ku hati untuk menyembah-Mu dan bersyukur setiap waktu. Seperti Bapa sayang anaknya, demikianlah Engkau mengasihiku. Kau jadikan biji matamu, Kau berikan semua yang ada padamu. Seperti Bapa sayang anaknya, demikianlah Engkau menuntun langkahku. Hari depan indah Kau beri, rancanganmu yang terbaik bagiku. Happy Sunday.